Awˬ viˉ teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui chehˇ a ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ fuiˍ g'a, chaˬ g'a, dawˇ g'a leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'aw lo G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve yaw ve te ve teˇ ceuˬ le hk'oˆ tawˆ la tuˬ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ hpeuꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve mehˍ. Chehˇ a ve nyi a taꞈ shiˍ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ca nyi k'o, chi beuꞈ ngaˬ hui g'a te cawˇ ve maˇ k'oˆ, g'a dawˇ nyi leh g'a shiˍ cawˇ ve awˬ hk'aˇ oˇ teˇ maˬ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ caˉ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te ve gaˬ la peuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve oˇ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui sheh k'ai paˍ hui htaꞈ leuˆ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ hui mehˍ. Mvuhˇmiˬ hpawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui uˉ peunˍ hpawˇ sheh k'ai tuˬ ve chaw hui leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aˇ ca nyi k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo hk'aˬ hk'e te maˍ laˇ ve le awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui g'a na g'a leh g'a shiˍ cawˇ ve mehˍ. Hk'e maˇ heˆ k'o, nyi a taꞈ sheˍ, leuˆ hk'aˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ na maˇ g'a, leuˆ tuˬ chaw hk'aˬ teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ hui leuˆ kuiˬ cawˇ ve g'a kuiˬ cawˇ ve chaw kaꞈ maˇ g'a leuˆ g'a ve puiˉ kaꞈ awˬ hk'aˇ cawˬ la puiˉ ve. Laiˉ g'aˇ k'o, leuˆ hk'aˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ shiˍ ve htaꞈ pa taw, leuˆ ve awˬ yanˇ gaˬ kaꞈ maˇ shiˍ, leuˆ ve awˬ te kaꞈ maˇ shiˍ k'o, leuˆ ve a hkaw aˬ awˬ shiˍ cawˬ htawˇ kaꞈ leuˆ ve htaꞈ maˇ g'a te ve kaꞈ cawˬ la puiˉ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, leuˆ ve k'o, yaꞈ nyi teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve mehˍ. Mvuhˇmiˬ hpawˇ sheh k'ai ve chaw hui htaꞈ leuˆ ve k'oˆ ve mehˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le hk'aˬ hk'e te g'a na g'a leh g'a te g'a cawˇ ve teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ geh awˬ yanˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ sheh k'ai ve chaw hui htaꞈ leuˆ ve awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu hk'aw lo hk'aˬ hk'e te hpeuꞈ maˍ laˇ ve chi teˇ geh dawˇ hk'aˇ tcuh suhˉ nyi ve awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ ca leh henˇ yuˬ gaˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu htaꞈ ca hpeuꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te dawˇ law ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yawˇ awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve chaw G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te leh hpehꞈ tcuh gaˇ ve htaꞈ teˇ geh nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Mvuhˇmiˬ sheh k'ai ve chaw htaꞈ leuˆ ve k'oˆ htaˇ, Liꞈ hpu k'awꞈ nyi k'o dawˇ hk'aˇ iˉ oˬ ve nyiˇ shehˆ hk'aˇ htaꞈ g'a mawˬ ve mehˍ. Chi pa taw awˬ lawn chi htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo dawˇ law jaˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, sheh k'ai ve chaw leuˆ ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ ve htaꞈ na g'a tuˬ loˍ jaˇ. Maˇ heˆ leh k'o, a shu htaꞈ leuˆ cawˇ ve kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le leuˆ shehˍ hpaˇ leuˆ shehˍ ma maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ, maˇ fuiˍ g'a maˇ hpehꞈ ve htaꞈ Liꞈ hpu k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve. Leuˆ ve k'o, leuˆ ve awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te g'a leuˆ cawˇ ve kaꞈ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve. Chi pa taw dawˇ law jaˇ ve awˬ lawn chi htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a leuˆ cawˇ ve a shu teˇ g'aˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ dawˇ g'a shiˍ g'a leh, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yonˍ yeˬ ve awˬ hk'aw lo leuˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la tuˬ te g'a tuˬ dawˇ law jaˇ ve mehˍ. Awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ awˬ lawn lonˉ shehˆ maˬ te ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve. Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ maˇ k'oˆ, sheh k'ai tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ leuˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Maˇ heˆ leh k'o, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ yawˇ leuˆ yuˬ ve, leuˆ taˍ ve chaw taˆ taˆ cawˬ ve leh, yawˇ chaw yaˇ htaꞈ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ uˉ peunˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Chi hk'e te leuˆ ve awˬ hk'aw lo chaw awˬ moˍ hk'oˆ maˇ k'oˆ, maˇ heˆ leh k'o chaw mvuhˇmiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, maˇ heˆ k'o chaw teˇ moˍ teˇ yanˇ teˇ kaˬ teˇ te maˇ k'oˆ, taˆ taˆ sheh k'ai tuˬ chaw G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, awˬ lawn chi htaꞈ ca nyi ve hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ca nyi k'o, ngaˬ hui laiˉ pawˆ dawˇ k'o G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw meh, yonˍ ve chaw htaꞈ ceh dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw 70% cawˬ ve, 30% ceh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ chehˇ ve. Nyi a taꞈ sheˍ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw chi ma ve chi maˇ oˬ ve mvuhˇmiˬ hk'oˆ sheh k'ai chehˇ ve chi G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw maˇ jaˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha hpanˍ ve chaw dawˇ hk'aˇ chaw hpehꞈ leh teˇ pawˆ dawˇ nyi k'o le, yawˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ uˉ peunˍ leh sheh k'ai leh yehˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve nyi a sheˍ, Liꞈ hpu awˬ peˍ hk'aw lo ca nyi k'o, Yoˇsehꞈ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo sheh k'ai tuˬ uˉ peunˍ tuˬ haˍ ve g'awˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, G'uiˬsha Yoˇsehꞈ htaꞈ sheh k'ai tcuh ve htaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ yehˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ kuˬ tawˆ la leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw tawˆ k'ai ve hk'aw lo, G'uiˬsha le shaˉ hkiˆ ka tiꞈ piˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ Moˉseˍ htaꞈ sheh k'ai tcuh ve. Maˇ heˆ leh k'o, Iˉsaˍtaˆ yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ, oˇ yawˇ hui shu awˬ ceˬ oˇ Peˍsaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw lo awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e te Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ maˇ g'a te luˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ chaw ceuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ haꞈ shaˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Leh k'awꞈ nu chaw laiˉ g'aˇ Chi lehˬ ngaˬ hui yonˍ ve chaw ceh sheˍ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ yonˍ ve chaw kaꞈ G'uiˬsha yehˇ chehˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha yehˇ ve chaw hk'aˬ hk'e ve le. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw kaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve, leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw kaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui chehˇ ve miˬguiˬ awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ yaˇ chehˇ ve maˇ oˬ ve laiˉ kaꞈ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve chaw oˉ peunˍ shehˍ hpaˇ kaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ lonˉ ca k'o lehˬ, G'uiˬsha chaw awˬ moˍ hk'oˆ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'oˆ maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, sheh k'ai tuˬ yawˇ leuˆ yuˬ ve chaw htaꞈ g'a mawˬ ve. Teˇ geh Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ nyi laˇ sheˍ, Roˉmaꞈ 13 k'oˆ ve hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha geh laˬ leh, G'uiˬsha kanˇ paˆ chi yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve sheh k'ai paˍ te tuˬ ve chaw htaꞈ yawˇ piˇ taˍ ve, Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve. Leuˉ ve k'awꞈ nyi k'ai k'o, nyi a taꞈ sheˍ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ g'a ve daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ sheh k'ai ve chaw chi teˇ te tuˬ G'uiˬsha a loˍ maˇ k'oˆ, a loˍ cawˇ leh, yawˇ a hkaw aˬ kanˇ paˆ piˇ ve htaꞈ Liꞈ hpu k'oˆ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ g'a mawˬ maˇ heˆ laˇ. Maˇ daꞈ ve chaw tawˆ la ve maˇ heˆ ve, sheh k'ai shehˍ hpaˇ chaw ca maˇ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ teˇ maˬ G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ lehˬ, yawˇ kanˇ paˆ piˇ ve lehˬ, daꞈ ve awˬ hk'aˇ suh te k'ai sheh k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Leuˉ ve k'o Liꞈ hpu k'oˆ sheˍ, sheh k'ai paˍ chaw chi teˇ g'aˇ nyi a taꞈ sheˍ, yawˇ tcuh taˍ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ k'o, nyi a sheˍ, sheh k'ai paˍ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ G'uiˬsha tcuh taˍ ve mehˍ. Mvuhˇmiˬ sheh k'ai ve chaw G'uiˬsha tcuh taˍ ve hpehꞈ ve, yawˇ te ve cawˇ maˇ cawˇ ve chi G'uiˬsha yawˇ hui a hkaw aˬ yuˬ tuˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ k'o, kanˇ paˆ uˉ peunˍ ve chi G'uiˬsha piˇ taˍ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, dawˇ hk'aˇ chi ngaˬ hk'a dehꞈ g'a na g'a ve. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ g'a le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha le a yiˇ yuˬ tuˬ ve yawˇ hui a yuˬ mehˍ. Sheh k'ai ve chaw aꞈ, chi pa taw daꞈ maˇ daꞈ ve G'uiˬsha kanˇ paˆ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ te ve teˇ maˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ a yiˇ yuˬ. Chaw hk'aw lo k'oˆ laˇ, Liꞈ hpu hk'aw Iˉsaˍyaˆ 50 hk'aw k'oˆ le, nawˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ yoˬ. Sheh k'ai shehˍ hpaˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve le. Nawˬ hui lehˬ haiˬ ve chaw ceuˬ htaꞈ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ haiˬ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˇ naˆ hoˍ ve htaꞈ awˬ g'euˆ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'euˆ htaꞈ naˆ hoˍ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ hk'aˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chaw ve tehꞈ k'oˆ leh, chaw ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'aˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve nyi taˍ le, sheh k'ai paˍ chaw chi teˇ g'uiˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve aꞈ te k'o, Liꞈ hpu hk'a dehꞈ k'awꞈ ca nyi k'o lehˬ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ a yiˇ yuˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ lo awˬ hk'aw lo teˇ maˬ ca k'o, Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, mvuhˇmiˬ sheh k'ai ve hpawˇ le, sheh k'ai tuˬ ve chaw aꞈ leuˆ ve k'oˆ htaˇ lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw hkuiˉ peuˬ hk'a peu-eˬ k'oˆ ca nyi k'o, G'uiˬsha lehˬ sheh k'ai tuˬ ve chaw aꞈ yawˇ kanˇ paˆ a hkaw aˬ piˇ leh leuˆ yuˬ ve dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ htaꞈ g'a mawˬ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ awˬ lawn chi aꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ leh k'awꞈ nyi ve k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve htaˇ hk'a dehꞈ g'a mawˬ k'o lehˬ, Hkriꞈ yaˇ hui lehˬ uˉ peunˍ ve chaw leuˆ ve htaꞈ a yiˇ g'a yuˬ ve. Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o le, nyi a taꞈ sheˍ, G'uiˬsha chaw yaˇ leuˆ yuˬ ve ceh maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, chi lehˬ ngaˬ hui yawˇ htaꞈ yuˬ ve chaw htawˇ kaꞈ a yiˇ g'a yuˬ ve mehˍ. Yaꞈ sheh awˬ hk'aw lo teˇ hpawˇ ca nyi k'o, G'uiˬsha a yiˇ yuˬ ve, sheh k'ai tuˬ ve chaw uˉ peunˍ tuˬ ceh G'uiˬsha kanˇ paˆ piˇ leh sheh k'ai tcuh ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha piˇ a ve a hkaw aˬ kanˇ paˆ chi hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh sheh k'ai g'a tuˬ, Hkriꞈ yaˇ hui teˇ le le kaꞈ awˬ lawn chi htaꞈ chiˇ baˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ chi pa taw shu k'oˆ laˇ ve, Hkriꞈ yaˇ hui uˉ peunˍ ve chaw leuˆ ve htaꞈ a yiˇ g'a yuˬ ve mehˍ. K'oˆ gaˇ ve hk'aˬ hk'e le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, hk'a dehꞈ dehꞈ ca nyi ve k'o lehˬ, awˬ meh awˬ shiˍ le maˇ heˆ k'o mehˇ g'a keu ve chi teˇ maˬ kaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve mehˍ. Maˇ heˆ k'o awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve hk'e le ngaˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ g'a shaˉ leh g'a te ve tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve, kanˉ kaꞈ g'a te ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, leuˆ daꞈ ve daꞈ la tuˬ maˇ k'oˆ, cawˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ huˉ yeˬ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, g'a cuˇ caˇ ve k'oˆ gaˇ ve. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ te cawˇ ve, g'a dawˇ law leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo leuˆ daꞈ ve awˬ yaˇ, leuˆ daꞈ ve awˬ chaw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui kaꞈ oˇ ve awˬ pon kaꞈ bon hk'a dehꞈ g'a lawˬ ve mehˍ. Liꞈ hpu hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ceh nyi k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a yiˇ maˇ yuˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ tehꞈ ve ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw mvuhˇmiˬ ceh maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ sheh k'ai paˍ hui teˇ moˍ awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ a yiˇ g'a yuˬ cawˇ ve tehꞈ k'oˆ a ve. Chaw hk'aw lo Maˍkuˆ 12 ka naˉ 17 Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Hkehˉ-shaˍ ve mawˇ k'o Hkehˉ-shaˍ ve piˇ, G'uiˬsha ve mawˇ k'o G'uiˬsha piˇ. Chi tawˇ hkawˇ yehˇ ve hk'a dehꞈ k'oˆ k'o, mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e te a shaꞈ g'a taˍ cawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ liˇ cawˬ ve hk'e hk'a dehꞈ g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve mehˍ. G'uiˬsha hpawˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ cawˬ ve hk'a dehꞈ g'a yuˬ ve tehꞈ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yoˬ. Nyi a taꞈ sheˍ, Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha dawˇ law jaˇ ve lehˬ, miˬguiˬ ve aˉ lehˬ leh awˬ g'euˆ hpehꞈ piˇ k'oˆ lehˬ, yawˇ ve te ve teˇ ceuˬ le kaꞈ g'a daꞈ g'a kehˬ piˇ leh maˇ yonˍ ve chaw nyi k'o, henˇ yuˬ tuˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ piˇ tuˬ G'uiˬsha dawˇ law jaˇ ve mehˍ. Chi pa taw awˬ lawn chi kaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ leuˆ daꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ te htaˇ maˇ k'oˆ, awˬ lawn chi kaꞈ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tawˆ leh g'a mawˬ la cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha dawˇ law ve yoˬ mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, chaw hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ a le. 1 Tiˆmoˉseˍ 2 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve hk'e te leh, awˉ lawˉ teˇ ceuˬ tcuh Pawˇluꞈ bvuhꞈ k'oˆ ve le. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve, bon lawˬ ve, shu awˬ pon bon lawˬ ve leh chiˇ mvuh ve teˇ hpaˍ hk'a chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon te-oˬ. Chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon lehˬ, tcuh Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve a shu teˇ g'uiˬ le chaw hk'aw lo chaw awˬ pon teˇ moˍ taˆ taˆ lehˬ nyi a taꞈ sheˍ. Nawˬ hui geh dawˇ sha leh nyi ma gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ yawˆ yan leh teˇ ceuˬ le le htaꞈ hk'a dehꞈ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ bon lawˬ cawˇ ve awˬ pon naˍ baꞈ teˇ, hkunˉ hawˉ hkanˇ teˇ hpaˍ leh jawˇmawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ-oꞈ. Bon lawˬ k'oˆ ve mehˍ. Lawˬ hkawˉ ve G'uiˬsha geh bon lawˬ ve k'oˆ ve chaw chi teˇ moˍ awˬ pon bon lawˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw leh k'oˆ a laˇ ve, 1 Tiˆmoˉseˍ 2 ka naˉ 1 nyi. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi a sheˍ, Liꞈ hpu laiˉ taw k'awꞈ k'oˆ sheˍ, 1 Peˍtruˆ 2:15 awˬ lawn k'o, nawˬ hui daꞈ ve hteˇ ve htaꞈ te tuˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ. Chi hk'e te ve pa taw, maˇ shiˍ puiˉ ve maˇ dawˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, teꞈ chiˉ ca k'oˆ maˇ hpehꞈ leh, taꞈ iˉ chehˇ tuˬ yoˬ. Chaw hk'aw lo k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ daꞈ ve a shaꞈ yaw hpawˇ dawˇ hpawˇ te hpawˇ maˇ k'oˆ, g'a te leh g'a mawˬ piˇ cawˇ ve k'oˆ gaˇ ve. A yiˇ g'a yuˬ ve chaw hk'aw lo k'oˆ a ve lehˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ lo ngaˬ hui ve uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, g'a tuˬ awˬ pon leuˆ daꞈ ve maˇ k'oˆ, maˇ heˆ leh g'a uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha geh bon g'a lawˬ leh yawˇ hui awˬ pon g'a chiˇ aꞈ piˇ ve mehˍ. Chi pa taw chi lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le a yiˇ g'a yuˬ ve, leuˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, sheh k'ai shehˍ hpaˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le chi baˬ maˇ hpehꞈ. Yawˇ hui htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ g'a yuˬ leh bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, daꞈ ve awˬ hk'aˇ maˇ k'oˆ, hteˇ ve cawˇ awˬ hk'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a cuˇ caˇ leh g'a te ve yoˬ mehˍ. Leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, mvuhˇmiˬ hpawˇ sheh k'ai ve chaw leuˆ ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu hk'aw ca k'awꞈ nyi htaˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hpawˇ chehˇ ve htaꞈ g'a leuˆ ve, leuˆ daꞈ ve awˬ hk'aˇ k'oˆ htaˇ, mvuhˇ teˇ hpaˍ le G'uiˬsha haꞈ yuˬ g'a ve htaꞈ g'a ca leh g'a leuˆ ve mehˍ. Hk'a dehꞈ na laˇ sheˍ awˬ lawn chi teˇ maˬ, miˬguiˬ mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve chaw htaꞈ leuˆ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui miˬguiˬ ve awˬ hk'aˇ taˍ leh leuˆ ve teˇ maˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve, G'uiˬsha haꞈ yuˬ g'a ve htaꞈ g'a taˍ leh g'a leuˆ ve mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, hk'e k'o a shu teˇ g'aˇ leuˆ cawˇ leh chi beuꞈ leuˆ tuˬ ve ngaˬ kaꞈ awˬ hoˉ te gaˇ, ngaˬ kaꞈ sheh k'ai paˍ sheh k'ai ma te gaˇ k'oˆ ve chaw ca mehˆ ngaˬ leuˆ ngaˬ leuˆ k'oˆ chehˇ ve oˇ kaꞈ law ve chaw maˇ mehˆ. A shu teˇ g'aˇ ngaˬ hui g'a leuˆ cawˇ leh ve teˇ hpaˍ-oˬ, i awˬ ve dawˇ hk'aˇ chi a shu teˇ g'aˇ leuˆ cawˇ k'o nyi a naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ, leuˆ g'a nawˬ leuˆ cawˇ ve oˇ teˇ g'aˇ leuˆ k'o, oˇ teˇ g'aˇ awˬ meh hk'aˬ hk'e le, awˬ meh daꞈ a laˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ a laˇ, chi g'a nyi ve mehˍ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, yawˇ te ve dawˇ ve chi daꞈ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw chehˇ laˇ, chi g'a shiˍ ve. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, nawˬ leuˆ tuˬ ve chaw chi teˇ g'aˇ meh shu awˬ pon kanˉ awˬ tehˬ awˬ na yawˇ te gaˇ ve laˇ. Chi i oˬ ve chi g'a feuˍ g'a ve viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Laˬ tuˬ tiˉ taw awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ tuˬ ve tcuh yaˇ liꞈ hkawꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve ngaˬ hui bon yaˇ awˬ hk'aw lo leuˆ daꞈ tuˬ g'a k'oˆ tuˬ yoˬ. Oˇ ve dawˇ hk'aˇ kaꞈ yehˇ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ leuˆ k'o awˬ meh g'a daꞈ ve mehˍ. Cuˇ yiˍ kaꞈ g'a cawˬ ve, oˇ hk'e te ve awˬ hk'aw lo le, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ g'a daꞈ ve chi teˇ maˬ. Chi pa taw chaw chi teˇ g'aˇ ngaˬ hui a shu teˇ g'aˇ leuˆ daꞈ leuˆ tuˬ le k'oˆ htaˇ viˉ teˇ hpaˍ le, awˬ viˉ ngaˬ g'a shiˍ ve, oˇ ve lehˬ awˬ meh g'a daꞈ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a cawˇ ve, yaꞈ yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ te puiˉ te hpehꞈ ve kaꞈ sheh k'ai paˍ sheh k'ai ma oˇ ve htaꞈ yawˇ g'a te g'a ve teˇ g'aˇ htaꞈ g'a leuˆ ve mehˍ. Tcuh yaˇ 5:29 k'oˆ ve Peˍtruˆ tawˇ hkawˇ nyi laˇ sheˍ. Tcuh yaˇ leh tcuh yaˇ hui k'awꞈ k'oˆ ve, chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a na yuˬ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, shiˍ ve teˇ pawˆ le leuˆ htaˇ maˇ heˆ ve kaꞈ te maˇ jaˇ ve mehˍ. Hpu shi vuiˬ g'a kaꞈ maˇ jaˇ. Leh a shu teˇ g'aˇ leuˆ cawˇ le k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn leuˆ daꞈ ve chi kaꞈ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a g'a piˇ ve mehˬ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ dawˇ ve shu dawˇ ve hk'e leh ngaˬ oˇ ve te keu maˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha a loˍ g'a g'a piˇ ve, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ, G'uiˬsha ve heuˆ gaˇ ve nyi hk'aˇ suh ve chi teˇ maˬ g'a tawˆ la piˇ ve, ngaˬ a shu teˇ g'aˇ leuˆ ve maˇ k'oˆ. Nyi a laˇ sheˍ Liꞈ hpu k'oˆ ve, hteˇ ve cawˇ ve uˉ peunˍ ve teˇ yanˇ, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ ve yoˬ. Haiˬ ve chaw uˉ peunˍ ve teˇ yanˇ, mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ dawˇ haˍ tuˬ yoˬ. Nyi a taˍ sheˍ, chi pa taw ngaˬ hui chi beuꞈ meh kuiˬ maˇ k'oˆ, a shu teˇ g'aˇ leuˆ ve maˇ k'oˆ, a shu teˇ g'aˇ le hteˇ ve cawˇ ve chaw ngaˬ hui leuˆ g'a tuˬ oˇ teˇ maˬ g'a leuˆ ve mehˬ. Oˇ hk'e maˇ k'oˆ, nyi a taˍ sheˍ, maˇ heˆ ve chaw leuˆ g'a k'o, nyi mvuhˇmiˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ haˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw hk'aw lo k'oˆ ve, hteˇ ve cawˇ ve mvuhˇmiˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ k'o leh mvuhˇmiˬ kaꞈ ha lehˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ haiˬ ve chaw uˉ peunˍ ve teˇ yanˇ, mvuhˇmiˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ dawˇ haˍ tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ shaꞈ chehˇ ve ngaˬ g'a mawˬ chehˇ leh ponˬ laˬ ve tcuh yaˇ kaꞈ ngaˬ hui chehˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ heˆ laˇ. Sheh k'ai paˍ paˇ haˉ cawˬ jaˇ ve, maˇ daꞈ ve teˇ chi ma ma chehˇ ve chi beuꞈ hk'ai te tuˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a yiˇ g'a yuˬ ve mehˬ, daꞈ ve sheh k'ai paˍ mvuhˇmiˬ hk'oˆ lo tawˆ la tuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le chi teˇ maˬ htaꞈ g'a cuˇ caˇ g'a na g'a leh g'a leuˆ ve. Chi pa taw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ a k'aw lawˇ g'a ca ve ngaˬ hui leuˆ shehˍ hpaˇ leuˆ shehˍ ma teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve mehˬ. Maˇ heˆ ve awˬ hk'aˇ suh te leh leuˆ ve maˇ hpehꞈ mehˬ. Laiˉ pawˆ hpaˆ kaꞈ tawˆ la puiˉ ve, awˬ moˍ aꞈ leuˆ ve kaꞈ tawˆ la puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, awˬ moˍ dawˇ hk'aˇ daꞈ kaꞈ te shehˍ hpaˇ maˇ daꞈ ve cawˬ la ve. Nyi a taˍ sheˍ, awˬ moˍ dawˇ hk'aˇ maˇ daꞈ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ g'aˇ yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma taˆ taˆ daꞈ ve chaw cawˬ ve. Chi pa taw a shu teˇ g'aˇ leuˆ cawˇ le. Oˇ ve aꞈ nyi k'o lehˬ, a shu teˇ g'aˇ le awˬ meh daꞈ ve, a shaꞈ hteˇ ve cawˇ ve leh sheh k'ai ve, g'a puiˉ ve, te puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ ve chaw aꞈ g'a leuˆ ve mehˬ. Chi teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha hpawˇ caˉ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a taˍ leh sheh k'ai paˍ sheh k'ai ma teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a leuˆ mehˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le maˇ leuˆ sheˍ htaˇ g'a shiˍ cawˇ ve nyiˇ shehˆ ceuˬ cawˬ ve, leuˆ tuˬ ve teˇ g'aˇ a shu le ngaˬ hui ve kanˉ chi a yiˇ g'a yuˬ ve mehˬ. A shu teˇ g'aˇ le ngaˬ hui leuˆ cawˇ ve nyi a taˍ sheˍ, awˬ lawn chi teˇ maˬ leuˆ ve G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ ve pa taw, a shu teˇ g'aˇ leuˆ cawˇ ve htawˇ kaꞈ ngaˬ hk'a leh g'a fuiˍ g'a, g'a shiˍ leh g'a dawˇ cheˆ leh teˇ naꞈ kaꞈ, a shu teˇ g'aˇ le ngaˬ leuˆ tuˬ ve oˇ teˇ g'aˇ awˬ lawn hk'a leh g'a chaꞈ nyi leh g'a shiˍ ve mehˬ. Yawˇ a shaꞈ daꞈ laˇ, hteˇ ve cawˇ ve cawˬ laˇ, yawˇ te puiˉ te g'a ve cawˬ laˇ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, leuˆ ve awˬ yanˇ hk'aw kaꞈ le, hk'aw htaˆ leh leuˆ cawˇ ve ngaˬ g'a shiˍ ve mehˬ. Leh naˍ baꞈ shehˆ awˬ te maˇ k'oˆ leuˆ ve chi teˇ maˬ kaꞈ g'a shiˍ ve, leh awˬ leh teˇ maˬ leuˆ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a na g'a ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi a taˍ sheˍ, cawˇ maˇ cawˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ fuiˍ g'a maˇ hpehꞈ mehˬ. Daꞈ maˇ daꞈ ve, hteˇ ve maˇ hteˇ ve chi kaꞈ maˇ fuiˍ g'a maˇ hpehꞈ. Hk'a peu-eˬ hk'oˆ chi ngaˬ hui g'a fuiˍ g'a ve, leh awˬ liˇ hpawˇ cawˇ kaꞈ yonˍ hpawˇ maˇ cawˇ ve kaꞈ g'a fuiˍ g'a ve mehˬ. Chi pa taw yonˍ hpawˇ awˬ k'aw lawˇ g'a taˍ ve, nyi a taˍ sheˍ, chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ cawˇ ve yaꞈ hk'aˇ yonˍ hpawˇ maˇ cawˇ kaꞈ ngaˬ hui lehˬ yonˍ hpawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve mehˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui te ve teˇ ceuˬ le le chi G'uiˬsha a loˍ piˇ ve. Chi pa taw awˬ moˍ htaꞈ leuˆ ve laˇ, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ leuˆ ve laˇ, chi aꞈ nyi laˇ k'o, a shu teˇ g'aˇ le awˬ tehˬ awˬ na awˬ meh daꞈ, a shaꞈ daꞈ leh, yawˇ cuˇ yiˍ te g'a puiˉ ve, sheh k'ai g'a puiˉ ve chaw oˇ teˇ maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ chi teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve hk'aw lo leuˆ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui g'a fuiˍ g'a ve mehˬ. Nyi a taˍ sheˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o chaw yaˇ lehˬ maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha leuˆ leh yehˇ g'a ve yawˇ cawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui chiˇ aꞈ piˇ a veuˬ. Chi teˇ pawˆ ngaˬ hui a shu teˇ g'aˇ leuˆ tuˬ ve maˇ k'oˆ le, na g'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpawˇ chehˇ leh, G'uiˬsha a loˍ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo, chi teˇ pawˆ leuˆ daꞈ tuˬ chaw htaꞈ ngaˬ hui leuˆ a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ mehˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw ca nyi ve k'o, leuˆ daꞈ ve k'oˆ laˇ htaˇ awˬ hk'aˇ lonˉ ca nyi k'o, shehˆ hk'aˇ yaꞈ nyi teˇ geh dawˇ nyi tcuh gaˇ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ awˬ pon yawˇ leuˆ yuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ moˍ hk'oˆ maˇ k'oˆ le, Hkriꞈ yaˇ mvuhˇmiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ yawˇ leuˆ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, Hkriꞈ yaˇ hui lehˬ uˉ peunˍ ve chaw leuˆ ve htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ g'a yuˬ ve. Chi lehˬ ngaˬ hui kanˉ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve mehˬ. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui chiˇ baˬ maˇ hpehꞈ, daꞈ ve mvuhˇmiˬ yaˇ g'a hpehꞈ piˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ leh ngaˬ hui htawˇ kaꞈ le a hkaw-anˬ cawˬ ve hk'e awˬ mehˆ keu maˇ k'oˆ le, awˬ shiˍ g'a yehˇ ve hk'a dehꞈ g'a cuˇ caˇ ve mehˬ. Leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui leuˆ ve awˬ hk'aˇ ca nyi k'o, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh g'a k'ai ve mehˍ. A shu teˇ g'aˇ leuˆ cawˇ le, awˬ meh daꞈ ve le, cawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ g'aˇ leh, shu awˬ pon kanˉ te maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ cawˬ maˇ k'oˆ, sheh k'ai g'a chaw teˇ g'aˇ htaꞈ g'a leuˆ ve mehˍ. Chi pa taw chi teˇ pawˆ leuˆ tuˬ ve dawˇ hk'aˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui tuˉ paˍ tuˉ nyi te maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve teˇ geh chi htaꞈ chaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui sheh k'ai shehˍ hpaˇ shehˍ ma G'uiˬsha piˇ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ leuˆ a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, g'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le Laˇ huˍ yaˇ hk'oˆ lo dawˇ hk'aˇ g'a tuˬ dawˇ law ve mehˍ. Leh G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui hk'oˆ yaw ve te ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ sheh k'ai laˇ tuˬ, teˇ geh cuˇ caˇ veuˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ.